Cała wioska się trzęsie i dziwi. Jadą, jadą dewizowi myśliwi. Jadą, jadą jedni w Citroenach, inni w Simkach albo w Volkswagenach. Pan gajowy ubrany w walonki angażuje chłopów do nagonki. Już Stanisław pałę ściska w dłoni, ta myśliwych zwierzęta goni. Idzie Wojtek po lesie, po łące i nagania nasze polskie zające. Wszędzie słychać gwizdy i okrzyki, lecą sarny, jelenie i dziki. Spotkał Stachu Wojtka w Wołolezi. Ci myśliwi to Francuzy? Nie, Szwedzi. A nad Stachem kiby błysnął meteor. Ksiądz Kordecki mu się wspomniał przeor. I Czarnecki, co świat męstwem zadziwił, i wyrodek Bogusław Radziwiłł. Przy okazji, czy od Wiskot mu się to wzięło, wspomniał mu się także król Jagiełło. Samosiera, Kościuszkowi żołnierze, książę Pepi tonący w Elsterze. Puścił Stachu swą maczugę w taniec, fiknął kozła dewizowiec pochaniec. Skoczył Wojtek, zaprzedł koń Stacha, w sercu ogień, a w kieszeni flacha. Hej, zbierano potem łupy wszędy, tutaj zając, a tam jakiś Holender. Tutaj dzik, a tam Włoch się rozwala. Posklejano ich jakoś w szpitalach. I reklama była, co się zowie, że to niby zrobili siuksowie. Więc frekwencja wzrosła w dziwny sposób. Przyjeżdżało zewsząd mnóstwo osób. Cała wioska się dźwignęła wspaniale. Stachu z Wojtkiem otrzymali medale. Tylko mieli obowiązek jedyny: z maczugami się meldować do gminy. A tam sołtys się uśmiechał szeroko. Chłopakom mówił, zrób ta dzisiaj znów folklor.